Kaka Luo kaka Acholi, Acholi waco ni remo pek loyo pii. Ento i te kare dong Acholi oloko oko dok giloko ni pii pek loyo remo. En oweko gubedo i cawa-ni, kit Acholi mo keken pe bedo ki lworo me loko lok marac i kom lawote, labongo eviden bene kede. Co an amito donyo i lok pa Bosmic Otim muloko i kom Roselyn Otim, Jennifer Lawala, i kom Young Man, i kom Luketo Lee, ki i kom lawer ma megwa odong Romeo. Amito gamo lokko mo iye. Ineno an Acholi pe a blaming ni Bosmic rac. Pol kare an awaco ni Bosmic pe rac. Ento jo ma gidwoko lok ki Bosmic en aye jo ma gitye ka misleading Bosmic Otim. An amito miyo labolle i kom an kekena, KD Kristohama ma aloko i media jwi. An pe tye gin mo ma aloko ma evident ne peke. Pe tye. Dok ka in ipenya evident ne an acwalo oko boti wek in inge ada ni jami ma an aloko iye i media evident ne tye. Calo an ka wi dano po abedo ka daa i kom Honourable To Dwong Richard ma pe lare ma bene wa i cawa ni pwod aloko ni megwa wan ki Honourable To Dwong pe obitum. Ka otum nongo an anongo tic i gamente. Dok nino ma wun Acholi ma dong wuwinyo ni KD Kristohama tye ka tic i gamente, en aye nino ma peko i kinwa wa ni Honourable To Dwong Richard obitum kwede eno. Because ni lobo Acholi weng gingeyo ni ngat mo forming team pa President, Yellow Team, i Northern Uganda obedo an KD Kristohama. Ma jamine owoto maber adada, atye ki witness madwong. Ento wan aye gubedo wadong calo dud ngwen mudong i biye. Ineno? Wan aye dong gubedo wadong. At least Bosmic kede daa, Bosmic olo onongo cente. Onongo cente maber. An pe amito ngeyone ko otimo ki ngo kono ngo ene pe ticca me ngeyone. Because an pe aloyo jami pa Bosmic, dok Bosmic bene pe loyo jamina. Ineno ba? Ngatu mo keken pe loyo jami pa lawote. Ento keken an amito waco bot omera ni, lakodi jo moni ma gimiyo wrong report bot Bosmic, Joni eno aye gitye ka balo Bosmic Otim, ineno wa? Joni eno aye balo Bosmic. Oweko an cwinya pe cwer i kom Bosmic, ento cwinya cwer i kom jo ma gin giwaco ni Bosmic ineno wa? Oo KD Kricito oloko i komi kuman, Jennifer Lawal oloko i komi kuman, oo Roseline Otim oloko i komi kuman, oo kono anga anga-gi oloko i komi kuman. En aye jo maraco, Acholi. Pol kare bed ki wic ka iloko gin moni. Ineno calo Honourable To Dwong Richard pe romo ngamo doge bota because I have many evidence kit ma wabedo kede i Acholi in, kit ma wawoto kede i field, kit ma tye ka meeting wan ki lok kedwa i dwan maber ki ngo gi weng video ne tye agwoko wa ceng tin wa diki tye ma ka wa ikel wiye litap ni.